Jadilah. Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Maksudnya gimana ya? Maksudnya Ya, kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bar? Permisi, selamat malam. Aku boleh ngamen di sini nggak, Mbak? Oh, silakan, Mas. Hah? Boleh? Iya, boleh. Kalau aku duduk sini boleh? Oh, ya udah, silakan. Mbaknya suka lagu apa ya? Yang romantis aja. Apa? Yang romantis aja. Yang romantis. Oke deh. Ya udah. Ya udah. Sebentar ya. Aku cariin lagunya dulu ya. Bagus ya, Mas ya. Apa? Yang bagus ya. Oke, siap. Ini yang mana? Yang ini kan? Iya, Mas. Iya, bentar kasih aku deh. Dimulai ya, Mbak? Jadilah, jadilah, jadilah pasangan hidupku. Jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tersiup di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Gimana, Mbak? Hah? Gimana apa ya, Mas ya? Apanya, Mas? Gimana? Suka nggak Mbak kira-kira sama suara saya, Mbak? Saya tuh pengen ikut itu loh, Mbak. Pengen ikut ajang pencarian bakat gitu, Mbak. Pencarian bakat? Iya. Pencarian bakat, Mas? Iya. Indonesian Idol? Ya yang kayak gitulah pokoknya. Kira-kira kalau Mbak nilai dari 1 sampai 10, kira-kira ada berapa ya? Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Masnya mau ingin dinilai suara kayak gitu, Mas? Maksudnya gimana ya? Maksudnya Ya, maaf ya, Mas. Langsung ceplos gitu ya. Soalnya nggak apa-apa, Mbak, nggak apa-apa. emang soalnya, ya mohon maaf ya soalnya. Aduh, susah teriak saya, Pak. Aku boleh coba sekali lagi nggak sih? Mungkin Ntar gitu lagi, Mas. minta satu kesempatan aja, boleh nggak? Ya silakan ya, Mas, tapi tolong dibenerin kalau mau nyanyi. Ya, kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Ya, kalau nggak bisa nyanyi, mending nggak usah nyanyi deh, Mas. Ya. Aduh, akhirnya aku jadi tertantang nih sama teman-teman semua. Kayak kita lantang ini aja ya. Sekali lagi aku coba buat menghibur teman-teman semuanya ya. Silakan. Ya bagus Bentar. ya, Mas ya. Oke, siap. Jadilah pasangan hidupku. Jadilah ibu dari anak-anakku, membuka mata dan tertidur di sampingku. Aku tak main-main seperti lelaki yang lain. Satu yang ku tahu, ku ingin melamarmu. Bagus, Mas. Kenapa tadi kok kayak nggak ada Mungkin tadi mbaknya salah denger kali. Mana sih?
paling banyak salah dengar kayaknya. Iya. Kalau misalkan nyanyi yang terakhir tadi kira-kira berapa nilainya? 1 sampai 10. Digabung. Buset, 10 alhamdulillah. Yeay. Bagus deh, tapi jangan yang sebelumnya ya. Ya kenapa sih kalau yang sebelumnya emang kenapa? Kayak nggak ada nadanya. Nadanya kayak dapet. Kayak ngajakin ngobrol tau. Itu di Instastory-in ya? Iya. Ya nanti tag aku ya di situ ya. Namanya Angga Chandra. Oh, Angga Chandra. Iya, Angga Chandra. Siap. Ya. Ada mau request enggak teman-teman semua di sini? Request tahu lagunya Firza Bersari nggak? Yang mana? Yang April, tahu? Yang April ya? Ini saya mau ulang tahun. Iya, soalnya nama aku April. Oh, April ulang tahun ya. Wadah. Happy birthday ya. Sebentar, aku cariin dulu liriknya. Aku coba nyanyiin ya. Jangan ya. Sorry. Ya. Bukan. Coba ya. Saat kau terlalu rapuh, pundak siapa yang tersandar, tangan siapa yang tak melepas, ku yakin aku bahkan saat kau memilih untuk meninggalkan aku, tak pernah lelah menanti meskipun engkau tak akan kembali. Mas sampai belum merinding kan dengernya. Maaf ya, aku maaf malam ini udah ganggu teman-teman semua di sini lagi asik berdua. Sekali lagi jangan lupa di tag aku loh. Siap. Sebenarnya kalian di videoin tahu di sana. Oh. Iya, aku minta izin ke kalian. Kalau video ini aku share di YouTube boleh nggak sih? Buat apa ya Mas? Buat konten aku di YouTube. Nah, nanti. Berarti ini ceritanya prank gitu. Iya, kayak ngeprank gitu. Oh, pantesan. Tadi dia balas, Bang. Ya Allah. Iya. Sampai kuping kita tuh sakit. Kalau aku share di YouTube boleh ya? Boleh kalau aku itu. Iya, boleh. Sekali terima kasih ya. Sukses ya, Mas. Ya, amin. Kalian juga semua sukses. Ini namanya siapa? Lara. Laras. Kalau kamu? Maya. Kirain namanya Dini. April. Tadi kan dia. Oh iya. Masih nanya. Sebenarnya kalau enakan Dini loh. Apa? Dinikahin maksudnya. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Maksudnya. Oh, Mas udah punya tunangan Oh dia. iya, aduh, aku yang patah hati dong. Ya, sekalian terima kasih ya. Iya. Biar nggak selek dulu. Di subscribe Angga Chandra, oke? Siap. Terima kasih. Ya, Angga Chandra ya? Iya. Siap.